Ale bisibi korwa asore tata Nyasaye. Wetani yonsi omugano bwense gokoera abatu abeire kirori muna gwakorire bikone binene. Nche no Morandia Innocent Wabuyele. Innocent Wabuyele ni gonkuru South Kenya Conference ase kanise korwa Kiamoiro. Wetera asobugare bwo Morandia yanyare kanirenga kurigita likisano. Igona abere ngo korobo koreri ase kenyoreke kianya kiogiro ase kanise korwa Masagara ase chichuma ibere. Naende gitondete ko korobo koreri obo buna togo ete nyomba ase nyomba na kwaria ni abanta gocha ase Yesu Kristo ekanyare kananga twasoire ase nyomba yo minto mubura koyo okoruku Teresa oyo obeiro konia marua korwa gacheta ase nkeye anyorete konia marua igo menyeira marua yumba kabuno mugako yagukwa bone kerarwo mugano yo mokongu nendo tukasome bibungo gitore mpaka na sokoro yayo yakarera mariga bo igo kare twarigereria mangana itokanguse kabuna abakeresito yakora Nyasaye gagoteba mokore njiri enchwa mwakore njiri rene bikoro tukanda tukakora n'abakeresito baminto umongino yagateba natete ko cyake biasare binya byokonie bikoruto abakeresito bagateba mbo murigerie bese iri asabete ago tikokorere bikoruto twensi bono tokerwa unda karweribu unde 500 kogenderera ebese iyo elindo umongino ya chaye nyore aenda cyake biasara bye bikoruto na kikiagara twasaria ebinte ibya yakora nabegeta abane sukuru igo bona abaminto gentonkeri kerekia bunekera togosoma Yohana 3:14 ngana yani 16 ngakinya saa yanje tense ekagera mpaka kamuru umwana yo momaima ngonde bwensi ora mwegene tasira kolenda nyorogi mabwa kale na kale igo ntuntore no gosemeria seke nyoreke kia Masagara buno yo minto Teresa erwete abantu bakire bane konya bakunyubo ya bagochiko batisuri tukoria rero igo nonde bwensi asare twabariganirie bono yo korega ro monia marua lakini bono obeiro murubi bwa bantase kenyoreke gagochiko soka kurua se batiso asoke na maseseni gwa naone jamaa boy miaka kunaga sege bado ningenda tuone kama pasta bangu jitu kandani karaminje nimbwate tangu kitekemi kiensi bete kwenda korra Nyasaye karvanda ndine kabati yeshide ko karana nyama abana bana muri skuru timwati nsi na harongo pima na bakanda skuru fe lakini ngana cheki ina kande na cheki ina kama ngana chapa kambuli mbia sare kiura ko kabati nyo eso sibe sengi gori bia sare ko tona ko na ko edechi basi ko kanya sana ndibo na ngende kanisa nkoro yani kasi bakayo panyo ko nyakorerani ko beinde babandi kumusomba ntuzo Nyasaye konya nchiri biasari binyonga nankari kini abana bana lakini Nyasaye ko konna nchuki ntongo batigera umunsi abantu muri banyakunzi Zoke biamon Amen asante tosoka gucyatwe gwasenkeye tutwe bitaso marembe anje nabanta ete Esubuno Morandi bwe district nga karona chetando mogani Morandi Morisio yo monali kibanga ligani ase barasa na watu akwanete ngana ya marua abantu bakangungura lakini nabere no mogoko ngakorwere twabere togosabere kenyoro kia Masagara rero igatwarorire Nyasaye gwekorere mirimo Teresa noyo mobwa bali babere bakubwatira nigo na birecha lakini rero bosibore bwatokira serieta ya Yesu Nyakawa nyangena mu assistant chief mu Masa location ekenyoroke kia Masagara ne ekemase binyoro birinko gambera no maeno yo minto Teresa obeiro godire na marua sama tukamange ni sheri ni gare koboko koyeka tugatema agasira agatia koyeka agachaka gopima samangana idande sikitogoteba batrende nabwate mechande menena ko se family aya ko karanya godire na marua yaiga lakini ndasenge njogo njuri likuaye kurwase ekebeke igagocha ase kanisa tusonya sama konye kiagro wonjo likuaye kobo wonjo lyo konene gocha ase kenyureke igane family yabo ekenyuru kia Masagara ne kenyureke mokiri ntmaega ase binyowa bigotindia una chinya sore abantu bakunyisigara nonye jikanisa chietana ina ase ebinyore biga igonkwire ne kanisa yitu ya Seventh Day Adventist Church kanisa ya Masagara wetra so mulise Isaya na Pastor Nyaribari aso kwari ni abageni bayitogo cyase kinyureke gaba Wabuyele Nyasaye batumekiriko kuno yo minto Teresa aso gonjoka
nande ngosaba Nyasaye amubwatesie nande amusire ati nebo kongwase obokoriri oboiga Nyasaye anjurie family yaye Teresa nabwata abana bali school bagosoma nabo nkomeka na appeal to all of us no ine committee school kwendete ya CDF committee yetu ya CDF intervene mokonye elinda anyole ebiashara akore bire byechinguru bimokonya asomya abana baye nande abekira leso wocha asa abandi bali bunanere baonjurie kenyole kigakebwene biamono usiseme kwa uvivu, hakuna kazi. Nabio bakoro kebipira ebi baba ebi bionsupi nabio para egasi mangana na rago kolegasi onsi nebinte bionsupi ayabono gale life na raya to goitera ayande na raya tigareta na yande nko Omotungi nyareta bwensi leta bionsi biri abere bi kene ngetigara kebaise ko koreterera nande leta bionsi pinya wa pasokia kotana na mabati yaro yoko karanga nyaro ko kara kende bionsi keraro rotuna kera associated na mangana ai 146 kigusi Ara yari 42 kigusi okay Itu singgur siya. Mware ko omotungi ongo samba tore era ke mongo samba tore yabon tiene que ya togo tiga amanda mware ko itera amacha I mware ko ebire tari ebikone byebire magutara tari ebikone byeme ukokorora no munyabibe koigwe eriogi riango na goitebera neriogi erio na komwancha Yesu buno mabali bomotori bwobugima bwaye. And here today we are witnessing the greatest miracle ingomo nyabibe oyo beiro gotumeka na saitani lero igure ryogiria Nyasaye chichuma ibere oyo minto Teresa omwanchiro motori no mabali bwobugima bwaye otigire obugima obokoro bono nkomenyare ime ya Yesu Kristo na goetera asogo choroko omonene tware gosaba mobo bui asobo gimobo na asobo gimabogoja bare bako mosabera maya. May God bless us in Jesus name. Amen. Teresa, kuanzia leo maisha yako haitakuwa the same, bado utabadilika na maisha yako itakuwa kiegezo. Wengi ambao watakuangalia watapendezwa na watamkubali Mwokozi katika maisha yao. Amen. Na batogo sabanga goetera asare abasani bari baye bonse kibagochicha wana tali ko baege pira oba eringana liango ya Nyasaye na goetera asara bonse bali ganigwa sogotoreka wakare na kare. Bono
ekene nkeria abakristo ba Masagara ya mona baba Teresa asa abantu bensi pi igoro yago kere no yominto Teresa una tu abeiro borandia obutu aliganetigwe ne kanisa ya Masagara nse yoborai omu pastor Minto Richard Nyaribari tu abeira ase chichuma ibere echumeye togo chikokora lero ntu atarabwo mongino oyo tokanyoroga enderete koni bintu byaye bya eye monere ye changa tubogoretie ne busankorosiare ekere tu amukwanerete aganchira nanga nkoira narase Yesu Kristo tokakaganga ne Kenya baba agacharia ekeracha togateba bune kanisa tomocha kyobogimobo ya obwo kogenderera bugwate chinsoni chingi ya sekenyuru iye kanisa kamubwata okoboko na nendere kumubwata lero aganchira nanga nko batisware nande tuitere binte nagwetera soko batisu kwaye abantu baje teigorombane nande tumatenga abande ngocha barerero point yendo yogogete mono no muchifu yorega igo bono totete tuanchira na sobwamo timale tinga balibe media gonto sembu ya to endere banda tutafanya baadaye briefing okay nga tochiko korenga neye asenga nche yogo isalie binte binakobitera na kobisamba yakwana Nyasaye ni gagoteba asabebere ni 1929 ngere no muriro okoria igakara toko bisamba asomorero bamangana osipia sambiru na Yesu ira nirasenki gaso borandio bogitwa ba no twarenge no murisi oyo okorokwa Ibrahim Chuma no murandio ne narenga oreke sekenyoreke sana okorokususa nigichana lakini nami nokase getochi kokonye nganagete na ina nachisa chiamo baso igobono pastor igento nare ko bolinkelinga ekora briefing yo mugambi yo kwane kare tu asambire bintu itaribo igobono mutu anchere pastor so kwa nchokonen ya umulisia to sabere bintu mulero lino cho mulisia mara teke biti abantu musuke magaga yakora umuriro no monene mascarande ya masakara masakaria tabu ya masakara ndo nangu kwa kitandiro ya basta kafuko ngaro kale ngao bekerera Safiri
Mira ni kimae gaya. Đây gọi là sao cả các bác. Ai gì? Ở đây chứ. Người ta bưng cái bò chứ. Ôi Ivano. Đây.